malang tak dapet ka ditulak muju tak dapet ka diraih anta malang antanyo muju la malang tibo de inyo dapet sakit si norma samalam tu dek lai borang Palembang nyobawa ke rumah sakit kota Palembang sainggonyo tibo di rumah sakit di Pareso cando di doktor Abdul Munafana mampareso sakitnyo iyo babayo bana malaria terfikal bana penyakitnyo manangi cando si Salman ibu jalamu ibu sakit bu jalamu ibu sosaki ibu yo siapa Salman ibu tinggalkan yo ibu ibu rupanya ditanya namo maso itu siapa namo jogala dek kau sedang bansek banambo banamo si Norma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di mande si Humia takajuk Dr. Abdul Munaf kok iyo kan iyo mula anak di bapak si Ghazali anak di mande si Humia si Jaidin kakak kandung inyo dari ketek pisah jo kakak kok iyo Jaidin kakak kau sama sekolah jo ambo di Batangawi o adi ambo mula kironyo kau la Norma adik di Bube elo olah di pasan Ramuna pulang ke rumah Ramuna capek datang ke rumah sakit adik Zaidin lah basuh tapi sadang di rumah sakit sakitnya sadang babayo malaria terfikal bana penyakitnya lah datang inyo maso itu indah dirantang panjang bana rupanya lah tibo pi Ramuna lah basamo-samo di rumah sakit indah tabado mamangati sakit naninda namo cegak lah bagian sadang kok sakit juga masuk lah BA dari Padang turunlah doktor si Jaidin langsung ke rumah sakit masuk itu ditanyakan nama no Dr. Abdul Munaf tentu orang lagi tahu masuk itu orang hantarkan ke tampek doktor cuy itu bananya indah kalamu antaronyo batamu Dr. si Jaidin yo jo Dr. Abdul Munaf indah na lain kanyo tanyo bakato Dr. Jaidin lai kok batamu adi ambon dan apa menjawab sinan semaso itu kok inyo si Norma lai basuh tapi inyo di dalam sakit parah sadang dirawat mula kini itibo sekali si Jaidin inyo calik kiro adik kandung sinan dan bilang si Norma masuk itu onde Kak Jaidin japui lamboka kakak japui lawak ka cuy itu bana masuk itu sadang main bau kakak dan bilang dagang si Jaidin marau ka bake adi onde Norma ko Jaidin kakak kau madi ko Jaidin kakak Noma dari ketek di pisah jo kau madi dari ketek pisah jo Noma lagadang kau dapet sakit menangi
no manyolai onde kakak dangakan mola ko iyo iko kakak Jaidin latalambe maka kakak batamu kaei olah talambe kakak basuo maka mungkin indak kaelok lai maka kok nyampang singke ambo kok nyampang sampai ajalulah iko adolah na ambo si Salman namonyo kini kok nyampang ambo da olu abekan nana elo yo kaei mandana kato rupo itu jan itu nang kau sabui di jan itu nang kau baco dari ketek mula pisah jo kau lagadang mati ke kau sabui ba itu bana dan nyolai ndak dirantang le panjang bana Ode bilang dagang bisinan ko anaknya pangku dek si Norma sawa gadang di lubu bayi padi sarato juga manyo ajalullah bilangan sampai si Norma mati jo ajanyo o manangi Dr. Jaidin onde di eno masa yang kakak madi dari baumu 9 tahun kau bertinggalkan labatamu kau rupo kini madi balun kau kicok cari kakak di balun bakicok kepeng ambo nang kau mati rupo iko sampai hati di hono majo udah madi ado semua di ladang nak boleh manompang mandi kok lay baumu sama panjang kudian batamu holai oh barat kira jodi osa malam di batang hari sainggo iko mola dolu lasamo sanang dalam hati Allah ya la ila dosana oi lasamo sanang dalam hati tinggi bukit si kayu mana bila tarang tadi atenyo tinggilah bukit kayu mana kalau tuan kolenyo sana lamo lambe batamu juo kalau nyo hati samo sana lamo lambe batamu juo rami balai de palo banda rami de anak mudo-mudo limola kaset nan diputar baru kasanang kiro-kiro Allah ya la ilah de aliye barulah kasanang kiro-kiro Tanjung Sabah koto di ulu gunung bagunung antaronyo Tanjung Sabah koto di ulu gunung bagunung antaronyo Baati Sabah sana dulu kemudian hari batamu pulo Sabala sana nanda olu kemudian hari batamu pulo Gaba-gaba di laman tansi di laman rumah Malin Sultan oleh Sabah semalam kini hujan jo pane babalesan Allah ya la ilarang kampung oi hujan la jo pane babalesan penan dari kayu kale